الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الحمد لله في كل آن وحين، الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou trwaziem dars konsernan ki Quran al-Karim finn dir e ki hadis finn dir, ki Rasoulullah alayhi salatu wa taslim finn dir konsernan enn mousalman, kouma nou bizin behave, nou bizin azir avek enn zanimo. Nou rant dan enn hadis direk, kot sa hadis la, li trouv dan enn liv ki apel Al-Arba'in, ki finn konpile par Imam Nawawi, rahmatullah alayh. Imam Nawawi, rahmatullah alayh, dan parmi so 40 hadis ki li finn konpile, ena enn hadis ladan ki li finn fer bayan konsernan moman ki, kouma nou bizin fer zabah enn zanimo pou kourbani. Li fer bayan, li dir, قال النبي صلى الله عليه وسلم, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer bayan, ki إن الله كتب الإحسان على كل شيء. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer bayan, li dir ki san dout Allah finn fer ihsan lor tou kitsoz. Kan nou dir كل شيء, vedir, se pa zis lor insan, me Allah Rabbul Izzat finn fer ihsan lor insan osi e lor ghair insan osi, vedir, lor tou so bann makhlouqat, Allah Rabbul Izzat finn fer ihsan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kontigne, li dir, فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة. Ziska ki Islam finn montre nou, kan nou ena pou fer qatl, فأحسنوا القتلة, kouma bizin fer qatl. وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة. Kan ou ena pou fer zabah, ki tarika ou bizin servi? Rapel bien, le mo de ahsan, so root se hasan, hasanun. Hasanun vedir good, ouswa li kapav beautiful. Me selman kan nou dir ahsan, ahsan se ismu tafdil, nou servi li pou superiority. Vedir, the most beautiful way. Pli meyer fason, kan nou ena pou fer zabah enn zanimo pou kourbani, pli meyer fason ki nou kapav, nou servi sa fason la, li bizin most beautiful way. Kot kouma dir, sa zanimo ki ou pe fer zabah la, li pa gagn taklif. Ziska ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, وليحد أحدكم شفرته. Kan ou pe fit ou kouto, ou fit ou kouto enn fason, ou fit li bien. Ou fer li vinn tez bien, ou fit li bien, pou ki, kan ou pou pas ou kouto lor sa zanimo la, so lagorz, li pa gagn taklif, sa kantite la. وليرح ذبيحته. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, zanimo ki ou ena pou fer zabah, ou fer li dormi bien, ou alonz li bien, dapre tarika ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Kan nou etidie, nou study Quran al-Karim, tou bann kitsoz ki ena link avek bann nabi, avek bann rasoul, Allah Rabbul Izzat finn deklar sa bann kitsoz la, sa bann kitsoz la, bann kitsoz ki moubarak. E sirtou enn kitsoz ki li pe vinn enn mean, enn intermedier, enn wasila, pou nou gagn Allah so qurb, pou vinn pre avek Allah Rabbul Izzat. Sa, Allah Rabbul Izzat finn donn sa enn nom dan Quran al-Karim, ki nou apel sa Sha'airullah. Allah so bann signs, so bann sign sa. Par exanp, Safa e Marwa. Ou gagn may delo Zamzam. Sa, tousala, se bann kitsoz ki li pak e li bann kitsoz ki li moubarak sa. Par exanp, ou gagn Kaaba Muazzama, ou gagn Sarzamin Muqaddas, later muqaddas, later mubarak de Madinatul Munawwara. Se bann plas mubarak sa. Parski kifer zot gagn link, zot gagn nisbat avek bann nabi, bann rasoul, zot qadam mubarak. Me parey koumsa mem, zanimo ki nou rezerve pou fer qurbani, li osi li form parti sha'airullah, Allah so bann sign. Parski enn zanimo ki rezerve pou fer qurbani, li enn zanimo ki li mubarak sa. Li pa parey kouma tou bann zanimo. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe donn sa bann zanimo la enn tretman espesial. Samem talim finn donn Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Kan Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu finn pran zanimo, finn pran boukou bann zanimo, bann samo finn amene pou fer zabah, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn talim Hazrat Ali radiyallahu anhu ki, "O Ali, bann zanimo ki rezerve pou fer qurbani, les sa bann zanimo la manze komie zot anvi, les sa bann zanimo la bwar komie zot anvi, parski sa zanimo la se bann zanimo ki zot vinn intermedier pou fer nou vinn pre avek Allah Rabbul Izzat." Vedir bann zanimo qurbani, se bann zanimo de sha'airullah. Zot reprezant Allah so sign, so sign. E Allah Rabbul Izzat dan Quran Al-Karim, dan Soura Al-Hajj, verse nimero 32. Allah Rabbul Izzat dir, "Wa man yu'azzim sha'airallah", selwi ki pou ena adab, li ena adab, respect pou bann sign de Allah Rabbul Izzat, "fa innaha min taqwal qulub." San dout sa bann personn la, zot leker, li posed taqwa, lafreyer Allah Rabbul Izzat. Nou ale, nou zet enn koudey, nou gete ki, eski nou mousalman de nos jours, eski nou pe pratik sa amal ki apel qurbani la, kama haqquhu, kouma Allah avek so Rasoul, alayhi salatu wa taslim, finn ansegne e finn montre? Mo donn nou enn lexanp. De nos jours, ena boukou plas finn ariv li dan lepase. Nou fer dwa ki pa ariv li sa lane ki nou pe fer qurbani la. Ena boukou plas kot ou trouve inn fini fer qurbani, ou trouv landime matin, tou bann dimoun pe al travay, bann muslim and non-muslim pe al travay, repran zot travay, zot pe al travay, ou trouv enn latet enn zanimo, enn bef, li lor sime, ou trouv enn lisien pe ris li par so latet, par so lapo, pe amenn li lor sime, ou trouv bann lezo de bann zanimo, sa bann zanimo ki finn fer qurbani la, ou trouv zot lapo finn met dan bann sak, dan bann bal, finn met sa andeor, bann dimoun pe al travay, sa pe donn loder. Me sa, se pa enn fason ki montre, e li pa enn fason ki montre ki nou ena adab pou sa bann zanimo la. E li pa otorize pou nou prezant sa bann kalite amal la, bann kalite amal la, ki an retour, se pa mousalman, me selman li fer enn linpak direk lor dignite de Lislam. Kot sakenn mousalman ki vinn dan dunya, fodre ki dapre zot istitaat, zot esey fer tabligh din enn fason kot mesaz ki ena dan Koran, dan Sunna, zot esey propaz sa mesaz la, fer tabligh dan enn pli meyer fason ki kapav. Me azordi, nou ariv dan enn bann serten staz ki kan nou pe azir koumsa, panse ou mem ki linpak li pe fer lor bann non-muslim. Eski sa bann amal la pe inpresionn bann non-muslim? Non. Se pa vre vizaz de Lislam sa. Pou ariv enn moman, ena serten bann plas kot selwi ki finn, kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn curse bann personn, selwi ki fer sa bann kalite amal la. Bann amal kom ou'nn fer qurbani, ou'nn fer li zis pou fer formalite, ou'nn fer li vinn, ou pe fer qurbani zis pou enn means de lekonomi, nou finn commercialize sa amal ki apel qurbani la. Par exanp, Sheikh Ninowi, li dir enn parol, Allahu Akbar. Enn parol ki, si enn mousalman inn al konpran sa, li pou fini konpran filozofi qurbani ki ete. Li dir ki Ibrahim alayhi salam, kan Allah finn donn li houkoum pou fer qurbani, li finn pran Ismail alayhi salam, li finn prezante pou fer qurbani. Li finn pran Ismail alayhi salam, finn prezante pou fer qurbani. Sheikh Ninowi, Zida Majduhu dir ki Ibrahim alayhi salam ti ena Ismail pou prezante, be nou, nou Ismail kote? Panse ou mem, si sa moman la, Ibrahim alayhi salam, so kouto ti pou fini pas lor lor Ismail alayhi salam so likou moubarak. Depi ta Kiyamat, nou ti bizin sakrifie nou bann zanfan. E poz noumem lakestion, sa tretman ki nou donn sa bann zanimo la, nou pe fer sa bann zanimo la vinn enn entertainment, ziska ki azordi nou leker inn vinn otan saxt, otan dir. Kot, koumadir, sa zanimo la, kan so larm pe koule, sa larm la osi, nou pa pe esey konpran sa larm la, zanimo la ki pe rod dir kan sa larm la pe sorti depi dan so lizie. Nou fer dwa avek Allah, ki Allah Rabbul Izzat donn nou tawfik ki nou pa fer kourbani pou enn means de lekonomi, nou pa fer kourbani vinn enn biznes, nou pa fer zaba enn lot zanimo devan, nou pa fer zaba enn zanimo devan enn lot zanimo. Ena bann plas finn fer zaba plis ki 10 zanimo. Finn pran enn zanimo, finn fer li deboute, devan li finn fer zaba 10 zanimo, deryer li aster pe fer zaba sa zanimo la. Vedir ou pa pe pran enn lavi pou li, me selman devan li, kan ou pe pran lezot zanimo so lavi, dan enn sel moman li ankor pe deboute, ou pe donn li mort kan li pe ankor zinda mem. Nou fer dwa ki Allah Rabbul Izzat fer kouboul sa bann dourous ki nou finn fer bayan la. Allah donn mwa tawfik ki mo viv dan dunya kom enn well disciplined Muslim. Nou donn enn bon linpresion a bann mousalman ek bann non-Muslim, ki kouma Islam finn montre nou theoretically and practically kouma nou bizin azir avek Allah so bann makhlouk. Allah donn tawfik pou nou konpran, Allah Taala ogmant nou fahm, nou understanding anver Koran ek Sunna, wa ma alayna illa al-balagh. Assalamu alaykum.